MS Gaming minggipa April Fool-na video tarigipa views man·ja man·jae halla ong·a dakengna video ra·bae mesokgipamo. Angade mamungkoba ma·sija, uni gimin WhatsApp-o status donako direct nika, angchi ong·jaode sing·bomo. Gipinrangna YouTube-na tarinani chanchia ong·ode, ong·jaode angko prank ka·a ong·ode, prank ka·srangbo, prank-ba ong·jaia. Aro April Fool-na video taria ong·ode, gimikna tarigenchim ong·odemo, YouTube-na taria ong·genchim ong·ode, angnaba agane tarina nanggenchim, an·ching halla ong·a dake tarina April Fool-na inerang agana nangachim, indiba indakeba ong·ja. Uni gimin angade gisikode ka·oba ka·o nangdede nika, bikodemo. Beben manderangba bebe ra·tokjok, halla ong·enga ong·enga ine anga an·tangba chanchia, ia angni chat ka·atorangba nameba reply-de ka·ade ka·ja aro call-ba ka·ade ka·a, ka·oba bia busy ong·smaia, waiting ong·smaiamo. Haida game kal·enba dakenba ma·sija, game kal·o call ka·enba nijarangon kal·akona bina ma·sijaha, ningna ka·o nangenga. Beben chinga rank kal·mitingo minus cha·ani gimin biko angaba ade agan man·jok. Dakengnasa hallade ong·de ong·baamo, on·titi halla ong·achim iko. Biade direct YouTube-ona ba video tarina inemna direct ra·baejokonmo. Ade halla ong·de ia inen anga bini video upload ka·gipako niba nijok, halla angkoba ka·na dake dongakona. Uni gimin niatora last-ode mai April Fool-na, ade April Fool-gipako name nikjamo. Uni togina nangja, April Fool bongkuja maina indake togina nanga, ade ian aganenga, ian warning ong·atengene. MS Gaming name knae ra·angbo, da·o changsan dake daken ong·genchim ong·ode, watchongmotjawa, angaba video ra·baegen. Na·a ian da·o angni video tariatani gimin reply ka·naode ka·bo, angaba ka·o nange nikamo, indake dakgipakode. Ong·jaode name agana nanga, name aganemna maina da·o April Fool-ba ong·kuja, last-o April Fool-ni tol·e rona nangamo. April Fool-sa tarikosa, April Fool ra·naode ra·bomo, da·ode April Fool-ba ong·kujabamo. Uni gimin gimikan ka·o nangpagenmo, gada jat, skal jat, daini jat, minoka jat na, matcha sikdedepa, matcha baldengdenga sagi me·chikna. O sing·bo, sing·bo, sing·bo ripengrang. March-ni ja·mano mai mang. March-ni 31, April-ni 1 tarik. Aiya, April Fool amingka. Chais! Hello, hello, ripengrang, dagimna chinga MS Gaming baksa mamung hallaba ong·ja, mamungba dakja, uni gimin chingade ripeng miligipa ong·a, best friend nambatgipa ong·a ine aganoba gualani dongja, uni gimin aro biade angni sairi lover-sa, chingade sairi lover-samo, uni gimin chinga mamung ka·o nanggrikaniba dongja, mainanoba bia biming video tarisa angaba dal·baa, aro biaba angni video tarisa dal·amo, uni gimin chingade mamung halla kajiani dongja, dingna na·simang ia video-ko nimna ka·o nangnode ka·o nangbo, mainanoba April-ni 1 tarik ong·ade ong·kujamo, April Fool ra·anide ong·ade ong·kujachim, advance-sa, advance na·simangna April Fool video-ko tariamo, uni gimin na·simang ka·o nangnode ka·o nangbo, dagimna chingade MS Gaming baksade video tarikugen aro video-ba ra·bakugen, uni gimin na·simangna MS Gaming-ni channel-koba ia video-ni ka·mao on·atenga, na·simang re·ange dakchakebo, maidakode chingni video tariako na·simang MS Gaming-ni channel-nikoba nikna man·gen, angni channel-nikoba nikna man·genmo, uni gimin sakantikon chakchike nisoenggipa sakanti agre sakantikon mitel chi·choteta ne.